Yeah. 2018, keeping it real, Carla. First one team and now then. It's half blood brothers. Oh yeah. Bazothi shuba banshaba angomshikashi shosholoza njengololiwe nejikaji susindaba nthenga iskelem nginqobo nqobo futhi indaba yamisterika nofokofo bazothi shuba banshaba angomshikashi shosholoza njengololiwe nejikaji susindaba nthenga iskelem nginqobo nqobo futhi indaba yamisterika nofokofo. I'm the G, giving you the gist, ain't no garbage. God gifted good to go get it like a gangster. Ufuna lapha pencil endlini kamama beyaza ubhilo ngapha mosweni khona ufuna lembiza kaku khatsapho kuwe ufuna lembiza kuwe hayi manje nompendulo khatsapho kuwe jonga ubetha ngempama yafu uzobetha ba awubetha wena angothembi ke nakhe sundele angothembi into yothembi lesithetha khona amazi lapha hayi abantu amawuthembi ujona nayo xa kuba ndiyalo lonto le khona u10 uzojona now out of all people 10 unje bemosha abantu. Wow, uyamosha sana ndidikiwe. Khona wena kutheni ungandifuni kangaka nje? Kutheni ungizonda kangaka? Andikuzoni bese. Ngathi awuzalwa apha ekhaya. Andikuzoni into ozenzayo. Hayi sanishika nokukutya kwaNyanda. Uthembi usho ngalento ufuna uyenza. Ndishoka leba ndize apha like. Sure man. Wengxaki one ufuna uqonjelwa ngumama wakho ngibe ngathi wena ukhetha uhlala nendoda more than yena yabo akazokuqombela mama because like mina ngifuna uprove point ma like ngiyakwazi uzimela because ngidala mina so nithethe bake sizohlala soyi2 like izoba roommate yani ama roommate okay jonga sizohlala as friends uziba khona ingaka as friends okay thatha into zakho hayi ndadlala from the nchini ngasingazibheki nikhona ziphatha ngokwakho like ngomthembi sine 1 pencil bani uphume kulo bomba bakho bokuthi because ngoku usana ubukeka umbhaka like into uthi nje okay chomyami nantoni na for wena ngayenza ayivuyela lo nto Ebona masansimthindwanya ngamehlo. Hey kandiyeke. Hey. Zokuphinda lento lona lebhayibheli. Hayi sibona iBhayibheli yami ngalohlobo. Hayibo uphi pencil? Ophi? Hey, pencil uthini kamnyaka upencil. Ngiyekele nto hlukana namadoda abantu. Hlukana ntombazana. Cause ngowami upencil. Cause ngibile babelapha kwaqhaza bawuphi? Hey, upencil in love noThembi. Mina ngena kuyifakela nto. Ngiqala ngoThembi mina church girl siqala uThembi ba. Hey, awuna pencil. Amadimoni utheni na? Ufuna uthandazela nomntana nje. Pencil ngowami ngilanga kumba. Owakho phisa. Guys kwenzeke nina igama kapencil. Oh, nalo linye idimoni lifika. Ba Dimondi. Awuzazi wena. Dimoni. Ayithithelela. Chaza upencil ba uphi because ngifuna yena. Pencil uthini noni mele ngayi? Hayi man kandiyeke. Khawuthethe nayi. Yazi wena. Yandika. Usemfanelanga pencil. Hayibo. Ufuna pencil bana nathenga undikayo. La church girl lo uzenza umntana ecawa ukuthi ngibe uzenza saint. Lo uzenza saint. Lo hlalisa naye kodwa umntana ecawa. Hayi man. Ngimofanele no pencil. Just imagine Tommy like xa ni chula Pakistan. Hazela mbasabona Thembi. Hayi ne apha yanara. Yanibhora. Zina saint ngakho zina ngcole ngathi angel up. Abafanelana no pencil bona abafanelani. Sike ukuthetha ukuthi pencil fanelana nawe like iyajamba. Yabona masinda sekhaya, yabona masinda sekhaya. Noma chomelayo. Model. Ngiyafanelana nawe. Model imali. Nina man you? Hayi andiyazi bengithini ngani. Uzosenza ningamadimoni. Hayi nina thina sigoma thina ngiwe ungalingi utheni? Ningalingi nitibilike apha ndanixelela. Siyatyibulika uthini? Ndanonisha guys. Ndanonisha. Indlu kaThixo leni bibuzwe ngani? Ibe nezingxolo apha. Hayi xa impumeni. Asifuni. Xa impumeni uzothike. Ngeke zoyenza khona noyenza sona. Uzoyenza nto ngale Bhayibheli. Ngishisa ngale Bhayibheli. Ngishisa njalo.
Cimile nje ucupha umlilo. Ucupha umlilo because imanzi. Masishiya la nto wethu. Masishiya. Kamphumeni. Yichani. Namashwangusha angahambani. Inetrach tum kuwe xanibona wena sithandasani khawukhulule yesu ufezilweni utheni imoto naba Mr. Mr. First year hayi nina nonto ngaphandle come on light ndine sifundile nathi ngicimba ningazindona nini life yena ningani yabo bena mali akufuneka ufunde tshali yabo yathi kufuneka kube nemali imali ebantwini ukuze abantu bathatha ifoni zabo usifake epokothweni bakhala ugqiba uhambe wena wahle ukufunda hayi life lona nenzani kawukhupha imali awufuna imali yocela ananoma sinathi na ishumi imali yoshumi ingathi lo mali leyo ngokucheba ngayo le ndlovu le awuzondlela zodlala hayibo fethu akuseni bo nalbo zikuyachaphi kanti Except nalbo ulapha ngexesha lethu nawe uyalazi le usenzela yona ngokwayikho ngqi yabo uthi qingo songathi unxibela izingcwabo zindona ngathi uyecaweni ngomfethu yoshumayela ngaphambili mfethu kuba ntoni ngawe sana semani machita oqala phezulu kwaba simile siphinde simi amela nganami sinyosile izothetha nawe dithini hayi joba lapho yoni ngocabanga wena amela machita maze uphinde ubambe kanje mnganami sebani yintoni ngathi khona into soyenza amelani into yi-1 machita ndanishiya hayibo uyashiya yandiva mfundini uyapha zaningizani ubandaaphinde ndambe nani wethu singo-4 habo ungixelela uba wena nja yam ngokuba phambili kweziwe zethu uba ukhe sithathe izinto ezindlini uyayiyeka nje kanjalo wena khawume ntangam ndikunike nje ilizwi kube linye xa ungumntu obonini kubalulekile utshintsho la ntoni qala nini ukwazi ubomi wena qala nini ukwazi ubomi khonto yasomini kajoyinethu mhlawumbe basenziwe crate habo right mayiphume kushiyeka abantu udop lesikhaleni 5 bob ndonele ngoku ophinde undive hlamba izandla azokuhlamba izandla ngoku ndonele finish ngoku bona umntana omathe kangaka ukumatha kwantoni na kuyintombazane yokuqala intombazane yokugqibela amanisi kangaka amantombazane adathi yeke umsebenzi hayibo kuzothiwa nina utya ntoni nina sengixela nina nobabini ke ngoku nizawutya ntoni uxolo mama ntoni intombazane etheni le ndixelele khonixelele mntwana intombazane etheni le xa ekuthanda gqithi kukuthena into ezawuthi suphangela ezawuthi yeka umsebenzi xa kuthanda gqithi ukuthanda xa ubhadlile apha entloko hayibo tyhini ithize uyeka umsebenzi wakarhulumente woyifaki loo nto leyo wena ofuna uphucuka wena apha ebomini hayi mani thetha nalo mntakwenu nguye lo ungamameliyo ngumntana otheni mani intanga zakho nje uzibona ziphangela nje wena ucinga ntoni mani hayi ndiyasilamba izandla and xa ndifike zeniyazi uba ndibulawe ngulo mntana uyazi uba ndibulawe ngulo mntana uba ndifile nibaxelele nabantu basekhaya lontsela kwenzeka ntoni mama wenze ntoni mama thetha wenze ntoni mama ngazanamba wethetha kanje wenze ntoni mama le nto kathembi mani yazi ndandichazela uba kuse umama akazuyithanda le nto but wena watshuza uthembi wakho yazi uweak uyayandiva ishinyani sana Jomi yazi useless wena pencil
Yani Thembile. Bese ndibhede ndakulaa cherry yakho ndixelele. Ngathatha nekhaya ziyadinga inkomo ndixelele utshate mna. Tshata wena mna. Yazi ngangina meka phakathi nelaphethe kundimenza into. Ndizawuthinza kunika uthando kanjani kunika utya. Yazibona njani? Ndibhetha sana mna kulaa. Ibhetha cherry yakho. Betha umama ngozofenqa. Ngithanda sana. Khawame nompendulo. Hayi bo into encwadi yakho ndiyachaza mama yebo uzofuma mama unqa yakho. Uzomngcwaba. Wena akho yakho wena. Bethela kwawuqeqe kunawe. Siyafana. Useless wena. Useless. Lahla nabali lahla ngwalapha ekhaya wena. Nje kumsebenzi nxa yecheri. Khawame wena cala ndina nje. Hayi bo sana. Ake ho. Sithi ungafanga uzuchomane nawo zawungento zalapha ekhaya. Yazi wena. Jonga kingongikhome ngomntu ebusweni yapha. Ayingomama ke mna yef. Ayingomama mna. Wena suppose uhlala lapha ekhaya umdala gqi suppose awusahlala kwalapha wena. Wena Uzibona isibumdala uzibona sebumdala awusebenza kuhlala. wena funa ugoduke wena akho kokwenu apha. Sekhaya apha. Thina Bofana notata uDlomo wena. Yes pencil. Yes pen. Ulilahla. Kophume nje. Siyasenganyisa mani. Hamba bani kanje? Ndiyabuya ngagqiba engani nini? Qhela kakubi. Yatsho. Mejingana nompendu. Kuthinini kaloku seyisithi soyi-2 khangela sesingena ka inside ndithi ngena mayidululu mayisidudla mayifohloza mayilavi inqopho my phuthu hayi man sengena ke ngoku enqeni kaneni nawo le nawo inistering apha uyabona sesi-inside ke ngoku sendijikela wena khangela sendiyongena ngapha wena ndishiye ndikuvalela ngapha xa ugqibongena njani uphupha Guys, nika njani le pencil? Nika za pencil hapo. Why nompendulo unomono umntana kowenu nje? Because umntana kowenu uhappy. Jongo, yebo, bana inyamiyeke hamba. Yebo. Happy njani la? Happy njani? Phila la cherry yakhe. Azimoda cherry. Yebo thini? Sibethi gigs without upenzi because yambona upenzi uzonwabele nala chesgirl wakhe. Uzonwabele njani? Ifuma njani? You are. Yafana no best bengithembile guys. Wena awufuni pensili, awufuni mina kanti into oyifunayo shishi zizamele i-boyfriend. Iza boyfrienda. A boyfriend. Like boyfriend ikhali. Boyfriend technically boyfriend. Because I don't think I need a boyfriend. Because boyfriend Katshwa lezwe. Kuthiwa kubakala lamthini. Ujangi Kukhwenzo. Phathi uqale. Motshatiswa kwele mfowethu. Kokuqala etsibi vakethi ivuliwe. hayi awuzokwenza njani? Abuhlaza kathi isikhathi ngaleweli. Man, ubhathi yena ubhetela nje uqaphele umbanda lo wakho nomshaka. Oh, bekunyanzelekile cause sasumamele mina. Di over like you. Kodwa wena uyafana ngasesijona. Hayi, sithetha ngaloo nto. Hayi serious. Ndiyona umehluko phakathi kwalento esenzayo nomjolo. Kodwa ingathi ngumntu orayithi. Wafika njani kwelife emphilayo? Mfethu. Nami le mpilo niyiphilayo. Ayompilo ayoliphupha lami, zange iphuphe le mpilo niyiphilayo. But nxa yobunzima bobo like olala sikhile ekhaya
besitsala nzima endlini. Besitsala nje yazi ba uwesi mama waphilelwe ngumsebenzi. Kwakubuhlungu nyana. Sasithi zasilala sitye into nefutha. Sihambe siye butchery sophiwa lamathumba lahlwayo pha. Siwasenge siwahlambe. Sipheke at least bakunuka imvonjanyana lemnandi endlini. Kwayisongisi thina isonke ekhaya sisazi sonke. Besitya umphokoqo. Kulenzima sana but ukwazile ukuba lapho khona ngoku. Fit. Man. Ndizamile. Nangona ngekho lula nje. Kunzima nyani. Nakuze ndingene kule mpilo ndingene kuba ndifuna indlela yophila. Ndingafumani support. Mama wethu engasupport na ifamily. Singakwazi uqhubeka nesikolo. Kunzima. Yiloo nto ndibona ndilapha nje. Ndibona ndinje namhlanje. Kona ukuba ndithethe inyani. Eyo mpilo ndiyithandayo nendiphilayo. Uzokwenza njani ke ngoku like uyekile lempilo iyeke okanye? Ya, ndiyekile mfethu. Ndinazo ezinye plans. Like ndinazo ezinye indlela zami endizawuzama ngazo. Like indlela ezingazuvisa abantu kabuhlungu. Ngicabise nyalo ngumama. Ndimdala ndiyazani nini izenzayo but akafuna ungithemba still. Akodwa nawe tsho mnandi. Awuyenze west lento ngoyohlala pha Clopensil like uthi uyohlala naye. Nawe uyenze west so umama kuzogcinela izinto naye. But akho ndingako nje. Yitsho ngawushike nje uhlala pha Clopensil la okay. Awuyeli pha like izinto ezingahlambulekanga like uqala. Thana wethu asiyenzi loo nto nokwethu. Hayi manje awuthethe nditsho yakho ngandithemba. Haba siyenzi loo nto nokwethu because ngiyahlala naye right man. It's not like bani ngimthanda ndiyamthanda but andibinayo la nto ngihleli naye boni like imizwa so. But yawuzivuke lento yawuzivuke. Ngezaxesha mhlawumbe. Kodwa thina kufuneka ubuyele phaya enkonzweni kaloku. Ngasiqala into zenkonzo nomsa. Yo hayi ke ngisini uthandazele ngokudibulika kwakho ngowafunda inkonzo. Ngikwazi ke mina. Hayibo. Waphatha zela bathena ababendluna bethu nani? Ubuphi? Ubani ophathazana ngakho? Waphatha zangu wesisi. Mbabani? Njalo ngibani? Yethu, indlu yendoda yami lena. Indoda yakho ni. Phi? Bethu ubuphi bethu nani? Ubuphi? Umfundisi pensilweni. Intombazane, khona uzokuthini apha? Like, andokana uzokuthini apha? Uzayithi manje uzothini apha? Uyabona thina? Indoda yami lo, umntana wami lona. And futhi, for that matter, uthi uphi uyenzani? Wasobelana. And then I don't know why ulapha wena. Mamela. Buya kwamlunge kwaphefu. Uzobuya ndingekho. Ngicela. Ubuzofuna into mina. Indimuphi? Sibuyelene. Ngibuyelene. Yaqo. Utsho wena. Mamela plans uthatha umntana kaphi? Umntana wami ngoku apha kuphi? Bazali basabuyelana. Uyembhanqa ne? Uyembhanqa. Sokufumana. Sokufumana. Ndiyabuyela kuwe. Kakahambe. Ndithi tshotsho mame. Ndiyabuyela apha kuwe. Igama lam ndingudiva. Udiva bayi-1. Can be serious. Aku serious. Seriousness yethu. Okay. Ngicela torho. Jomna ndinguboy. Yaza njalo pesa. Duhindra Henry. Okay, Batman. Case die soft. Guys, don't be yandika le Spider-Man. Hitman. I hope guys that I time against our pencil. Any right will be 1 by 3, 1 by 2. Etalo. Simthi tophinda buye manizidalanga manje. Yenze lapha nje thana. Abo pencil uthenga ngana ngathembu wakho udikana. Cardboard.
Cardboy mamela uCardboy uzaba right Guys, can you- uzabuyela elifini wakhe emva koko siphila ulife yabo so umindela uCardboy man Cardboy sebhizi usafola in love yabona amathanda uyaqala yabo Izwe zamathalo ngantoni? Kodwa mbona pencil sana unjina na cherry. kaloku laa chereke ibithandaza so ibithandaza ukuba babe safe so ye kupensi sawuthetha naye yabo uzawuba ngesalute uzawuba ngendlela ethele in another condition kaloku uyabo senza uplan B Guys, nizoyenza kuqala best of the right. sizawuyenza uba nathi uzawuyenza leyo sizayicela kuwe Ndizocela khona. kaloku sizawucela laa nto mananxumisa idumbu Ndiyancoma. laa nto manenza idumbu yancuma mani yathi funyanwa idumbu yanxumisa idonki yanxumisa idumbu Guys, siyandibona manjani? Ahleki. Guys, kanye kusineka. Serious. uyabona laa nto uzasinika yona laa nto yanxumisa idonki emva koko nathi sikwenzele le nto ifunayo Ndiyancoma idonki. nika laa nto yanxumisa idonki yenza idonki yancuma fondini awuyala idonki iza ndikuhlebele mnganam idonki yabona laa nto yanxumisa idonki le uzasinayo nawe ungaxelela uba uyala laa nto laa nto ngananxumisa idonki la Xa ninjoka ndiyaxoxa. xelele uzasinika nelaa nto yanxumisa idonki laa nto yanxumisa idonki into yanxumisa idonki Yoga teke yancuma. Nqwele yogurt. kwancuma idonki angenxuma iyogadi qhekeke iphela ngenxa yonke yaphi iyasheka le wele iyogadi layo gada bezoba right ba ingene Masikomekele. Ndize apha kuwe nomsamntanam. Ndifuna ukundithethelele noThembi. Ngokumka kwakhe ndifuna uThembi abuye ndiyamkhumbula umntana wam. And abantu bayathetha. Hey mama khe sihlalele phansi lento kaThembi khe ndikucacisela. Mama akho nto yenzekayo between uPencil noThembi. Ndiyakuthembisa akho nto yenzekayo bazii-besties qha yi-male bestie kaThembi. Yintoni le nto kuthiwa zii-besties kwayi-besties ezo? I-male bestie ngumuntu omxolela yonke into yakho, umuntu oclose nawe nenze izinto kunye. So ndithi mna uThembi noPencil bazii-besties qha ma baclose like bayavana. Akho nto yenzekayo ngenye. Kwaloo nto bocimba abantu bacimba bayajola, that means ikhona into eyenzekayo phakathi kwabo. Hayi mama ndithi mna kholelwa mna qha ngoba uThembi akanondiqhatha ngaloo nto uba ikhona into eyenzekayo between yena noPencil. Akanondiqhatha ngoba besincokolile noThembi wandixelela uba akho nto eyenzekayo. So uThemba mna bazitshomi qha ma. Ucinga noba beza kuxela vexaxele nje athi hayi nomsa hayi sasa tshomi siyajola nesi skuli. Hayi kodwa mama uThembi akanodajole nesikoli like isikoli asimfanelanga tu. So mathetha naye mani uzoyiva sonke istory because akajoli naye tu bazitshomi qha. Cela umkholelo uThembi mfondini. Laa mntu ayone-threat lo khululeka akho nto azawuyenza laa mntu qha nto bendifuna uyenza ndifuna athathe lo mntana. Kodwa babomvile indlela ethetha ngayo nam. Ngicela uba wena mbhanqile bethena ubuyelana ndibhilive le nto ithethayo yona. Unyanisile ndimbhanqile kuba bendifuna uzothatha lo mntana. Ayonto eserious le. And le nto ya 2 weeks back le ayonto uba into yangoku. Kaloku mna into engayifunile bandizibhanqe mna apha ndithi ndiyitshomi yakho ndizohlala nawe apha. Kwanto nesixelela uba kuba ungafumani into kum hambe uyofumana ngaphaya. Cela undithembe thina. Noko fanele uba sowundazi ngisonexesha uhlala nawe. Fanele uba sowuyazi ingqondo yam bendawo nenhliziyo yam. Soze ndenze nto ndakuthembisa.
Ngazilike intizi yakho. Khawutsho nomzi. Uyibona njani lento yale chomi yakho lena bayithanda nene phara urhunto walapha ekasi into erobha wonke umuntu ogqithayo. Utsho ba? Nditsho lo chomi yakho uThembi kaloku. Ayisuka ukuba yeke bathandane siba nomona wena. Khomona ngandapha kawujonga. Pensile ukabetsho ngobumnyama uzawusulela uThembi ngobumnyama futhi urobhana nabantu akana ne-first year. Uyanjani uThembi man kumuntu ongena ne-first year uzimoshela ifuture ngalanto ayenzayo man. Usika wena thinta nguwona umona ungasike wena uzifumelele yakho icherry qha. Ngizifunele yami icherry kodwa nina anindivumi kwa ukundivuma. Suthi hayi sikajonga. Ayinyani majonga. Yabona inganjani lento thina soyi2 yabona sithanda nesingayi couple enhle kakuyo kodwa siyafana nofana jonga ikhala zethu jonga. Siyafanelana. Mina Superman apha thinti. Hayi kodwa nyani man serious. Singenze enye couple enhle yakhe bengasukumi naphansi ngexelela. Serious. Kasikuhambe apha. Bayika lento ithetha ngesikini ukuthandazela. Ngathandaza umthandazo ondoyini welikuqela amadola ukuba ndiyathanda into haleluya amen makaluvumo nomsa hey serious ayicinge mayelana nomsa Skin scream. I'm just warning you skin scream. Ithiba nawo uyandrayipa. Harassment lento yenzayo. Kodwa icinge la nto. Yeah, sikahamba. Cinge wasithandaza. Man, bentshola icebo ubalisame straight na elikosa ngabakhosi. Ukutya kube ngiphekele for bayasitye late Oh, kuba late. Yazi Thembi. Andiyazi andibelieve lento yenzekayo. Njani bandihlale nawe apha endlini kodwa ichomi yam like andinawo nemizwa le andiyazi bakwenzeka ntoni. Nabantu apha bayathetha bathi thina siyathandana. Ngabeke baziqhatha. Kodwa ezinye izinto. Gan. Mbele. Siyaphila khona kunjani? Thembi mntanami. Kunto indlela bendikupheke ngayo ndivile into yobana indlela endipheke ngayo ayikho right. Bendingakuthembi kodwa ukhona umuntu ongicocele wathetha nami wandixela into yobana wena nomfana akho nto enidibanisayo anijoyi. Kodwa ke mntana ndicela ubuyele ekhaya uyawusubana usizile kwitshomi yakho. Jaya, ucuma kubanda mfethu. Hey, uvulekile Joli wena. Ngena soko ngena bosa. Kancane njalo. Hayi. Hey. Ndongo. Nifuna ndongo apha nini? Topla we. Okay, John. Ndinegame emele sisidlala ne. Ndidlala amakhasi mose so yigame. Jongani, sikoyika. Le igama lale game lithi thatha wena khwaba thina. Yabo? So mna thatha nje izinto ezingabalekanga apha kuni, yabo? Xa sithatha thina niqhwaba izandla nini. Nivuye nithi yeah! Qhwaba izandla, ale? Siyabona njani? Ndiyathatha mna nina niqhwaba izandla niyavuya. Yeah! Ale? Topla, kobani? Yeah! Eke! Kobani? Eke! Nasa siya, kobani? Yeah! Kobani? Yeah! Kobani? Diyan kakul! Yeah! Kobani?
Ngase? Abantu. Izasindi izosijamisela ebantwini ibuyisela thatha leli sokugqibela balibiyeni kakhulu ngoba sesawahamba yini umntana hayi mnikele unganca njani ke ngokwapha kule ubuse umama lo ntana incanca le ndawo mnikele ncanca le Ifanele. hamba Okay, Johannes, masithini kanje? Asibaleni amehlo. Yeah, masibaleni. 1, 2, yena ku-15. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ku-50 ne? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Five up kakutsho nje ufuna mna. Yeyiphi khalo ithanayo? Khala nje yami yiphi kahle? Black okanye umnyama. Yonke nje into emnyama ufunayo wona mina. Yazi ikhalo yakwaSathana leyo. Yo, hayibo. Ke ndiphinde ndikubuze lesibili. Kukuphi ukutya okuthanayo? Phokoqo, lebisi, masi, faka ityiwa, faka iswekile. Izana ke ngo. Irikhofu ungafana uyeke yo. Yeke ikofu. Siyeke ikofu. Ukutya kutyiwa ngabantu abasesihogweni oko. Wow, Sathana. Akho nto angayazi inobusebenza esihogweni. Yo, hayi. Lo wesithathu ke. Ngomphi umculo omthanayo? Gangster, yo, I was a gangster. I go pet him not too far. Yo, dear mama. Yeah, father. Yeah, where's the father? Yeah, so nga nje where's the gangster man about boom. Yo, bizayo na ke ngoku. Umculo njalo, why ungamameli gospel? Hayi zanibhore nisaqala uzimamela mbeni la. Gospel ingathi uhamba long distance. Yo, awubona izawe ingathi kusewuphathela amamiki river. Hayi, ngane stress isithande zanto. Kole nto uyithethayo yacaca uba uyiyo tu itype yam. Hayibo. Uyifele yomthathu lemibuzo. Yo, hayi amile ngoku. Izicuna izase. Oh, Mrs. Me. Oh, Mr. Me. Oh, my dream car. Oh, my follower. Oh, first car. Oh, dream world. Hey, Gaba. Oh, Mrs. Me. Oh, Mr. Me. Unomantshingilane ngosolo kuthe Kanmen machita. Isenza lento. Hayibo into le Romani bamdaka. Oh, sibona ungcono ngo. Man kanike le. Sibona ungcono ngokunathi kakhulu man. Kanikhule. Ucimba umuntu xa usenza lento yenzayo. Awubonto usani. Useless nje yonto apha ebomini nale nto le ono gospel kwaye. Hayi nqina. Sanje kwenzana imali thina bra senza imali thina. Abaxelele bazophucuka nini nyani. Umjono Five Bob ufuna mna. Kodwa umjono unjani? yena indawo yokuqala wena into enjekayo funeka uthi kuze umthandana umuntu ubona itype yakhe kuze asekuwe itype yakhe machita nadika yakudika le nto nenzayo kanikhule kanibe ngamadoda nike le nto nenzayo pension uyadole hamba yadwane emantombini kajonge imofi lento le ndiyana noba ikwazi nobhabha le ngeneswathi hayi suka hambani Mr and Mrs Me hambani noba intombi yabo suka myeke ungamvula So ready. Ya ndiredi man. Ndiredi. Ngiyakubona lungiselela. Ndiyazama. Bengicinga ke le ndibithethwe ngumama apha ezile. Iba ndihambe.
like izakuphatha njani loo nto uba ndihambe? Fethu. No. Kanangxaki qha izilongo uzawumana usiza apha endlini yabo. Nangona ke bese ngiqhelile ulala umuntu oncokola. Wenza phela bese sithunzela le nto lendlu ndedwa. But ndingaza nje anytime because sendifumene nemvume kumama. Hayi yanivuyisa loo nto. Yazithembi. Yakubulela. Into yonke nenzele yona. Yabulela about everything. Like if makhange ufike ebomini bami ke nisengutsotsi nangoku. Jonga ngomzekelo ndiyobhala ngoku and ndi-ready ngenxa uncedo lwakho. Ndayibulela into endenzela yona. Enkosi kakhulu. Andiyazi man uThixo uthinta ixesha elide kangaka ubanzisile umuntu ofana nawe ngoba I believe ba wena uthunyelwe nguThixo kum. Ndayibulela kakhulu yonke into endenzele yona. Ndizibe sinditshilo kodwa zomane ndisiza kodwa apha because sendifumene nemvume kumama. Xa ndisiza ke ungafumana nale. Qalupasi qali yabo zafumana mama. Seba fethu. Grand. Nina aniphucuki nina man. Jonga nisemdakanyana nisenje. Ndoni kanye kanye nifuna amadoda ebomini. Ndoni ngazimiselanga utshintsha ke nibe ngabantu. Jonga bona mina ngo ndisuka esikolweni mina ngo. Ndisuka esikolweni and la test mfethu everything mfethu. Like grand like I got a lot of credits there mfethu. Like yonke way via grade machita. Ubona ke machita nje ndiyipasila test. Xa kube results safumana iwe. Yazi na. Entshintshe nanje ndifumana abantu machita abantu ke ntshintshe ubomi intoni nje man. Yes Akhambekele Pastor. Pencil. Dipencil ndoni wena. Uthi pencil ndoni wena nqina ndoni? Amela fethu. Exodopla. Amela fethu ayizonceda. Kame dopla. Bensin amela fethu. Ndiyazi ndixelele njani webhanza uxelela bra. Mfundini ngitshela ixesha man thethe ndifuna ithethe ndibazisa man. Udiva moshile bra. Diva moshe ndoni? Nento emoshile umoshe kakhulu bra udiva. Thando mfundini. Pencil. Udiva bra. Utshise kwakho. Ndoni? Ndiphele futhu indlu yakho zida like yo mfethu phele pha. Ngisema chita intoni? Ndike into enzekayo. Uthiwa bekhumbe bestreamer phakathi. Hayi man ikwazi kwenzeka loo nto machita man. Bethi mamela. Machita ayikwazi kwenzeka loo nto machita ayikwazi kwenzeka lo way machita.